pagat panapon po, at syuta na po king kadwa ng Domingo ning Adviento, talakad tampo at makyabe kindalit na pamuklat. King lagyoning nipa, amponing anak amponing Espiritu Santo, Amen. ing grasya ning ginutang Hesu Kristo, ing lugod ning Diyos sa ting pamakisan metong ning Espiritu Santo, manatiliya ke kayungan. At kekan timurin. Kapatid, ing ginu daratang hiya. Inya nga naning kekatang kanta panayan tayeng ginu. Panayan taya. Uling para tanghiya. Dapat kadalasan, bala mo alwayeng panayan tamo. Pansinan nyo mo karing mall, ting panayan dareng anak yapining
mika masanting lang gadget, o kaya mika masanting lang isulod ay malan. Aliwaya i Jesus ing panayanda. Nya, adwan taking Ginoo, ing pamikatagon, Jesus mismo mileleya, ing kekatang Ginoo, tayo pinsinan king panyatang na. Yakas tayang hiningbiag na nagnan ing kapanisyan, magkumpisal ko king Diyos amayupayang tutu, at kay kayo kapatad, uling mi kasala kumbina, king isip, amano at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nito, ipanigapuko kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kay kayo kapatad, ing panalangin niyo po, king Diyos aginutam. King Diyos sa mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad daring kasalanan tamu, idala na katangan sana king biye, alang angga. Amen. Manalangin tamu, kaniting misa yabetalak kagatang panalangin ding kapatatang magpasalamat ding pamilyang manuknangan keti Barangay Santa Cruz Poblacion, lalong-lalo na ring Chapel Pastoral Council Officers and Members, Geraldine Guevara, Antimurin Special Intendant Fidela Bienvenido, Felix Berto, Alex Juliana, Julie Marcos, Adriano Venusto, Celsa Mini, Florencia Marianita, Isabela, Miguel Ising, Sharing, Adelaida, Lazaro, Pepito, Josie, at ding sablang kaladwa king purgatorio. Odawos mayupaya ampon mapamakalulong Diyos, emoy paintulot king ing nanuman pigagap para king bieket yatu, maging sagabalya king pamagsadyami king panyatang ning anak mo. Ing tuturuna ning maligayang kabyasnan mo, papalyarya na kami sanang miyagom keya. Itiyadwan mi keka o Diyos king kapamilatan ng Heso Kristo ng anak mo, ama bibye ampon magari kambemu, king kameto nganing Espiritu Santo, manggaman king alang angga. Amen. Pamamasang ibat, king libro ning propeta Baruk. O Jerusalem, ilukas mo ing imalan mong pagpaldas at pagmalun. At migani ka kapilanman, king maligayang kamalan, a pagkalob na ning Diyos. Magbalabal ka, king hustisya ning Diyos, at iputong me, king kanwanan mo, ing diadema, ning kaningningan, ning alangangga. Uling ipakit ning Diyos, ing legwan mo, karing sablang bansa,
keti king sikluban. Uling king Diyos, ing maging lagyo mo kapilanman. Kapayapan, bunga ning katuliran, at ligayang bunga ning takot king Ginoo. O Jerusalem, mibangon ka at talakad king mataluktok. Ilungos mo ring mata mo, banda king aslagan. At akit mo la ring anak mo, mititipon la, iba't king albugan at aslagan. Pauli ning utos na karela ning banal. Kitmuan lang tula, uling enala kelingwan ning Diyos. Kanitang likwanda ka rin, lalakad lamo. Tataguyod dang bihag, ding kasalang da. Dapot ngeni, ing Diyos, ibalik na la, at iuli kaya ka, makaduyan la, wari, king ligaya. Anti mo ang prinsipeng bubuat da, king metong asuging trono. Uling ing Diyos, ya mismong minye utos, king ipatagla, ring bundok ang mangatas, at ding talimundok, amikanlas-kanlas, ding lambak, tambakan la, at patagan. Banketa ing Israel, lumakad yang alang sagabal, antabayanan na ning ligaya ning Diyos. Antimurin, king utos ning Diyos, ding kakekwan, ating balang masamyong dutong, ing Israel, dinan deng lilong, ing Diyos, tayran ne, at katmuan na la, tula ing Israel, king aslag, ning ligaya na, kambening pakalulo na, at hostisya. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Wa makapagmula lang bina, ing depat ning Ginoo para kay kami, mesaya kaming emunano. Wa makapagmula lang bina, ing depat ning Ginoo para kay kami. Mesaya kaming emunano. Kanitang ing Ginoo inango ni ing Sion, king pangayalipan, balamuwari, tinalas keng pasibayo, king balas, busal ning dayat malat. Inyang iti me palyari, me ramdam karingas bukmi, ing lagapak, ningayli at ing kapuryan, lingkas karing dilami. Wa makapagmula lang bina, ing depat ning Ginoo para kay kami. Mesaya kaming emunano. Pati na karingaliwang bansa, me ramdam ini. Makapagmula lang bina, ing depat nakarela ning Ginoo. Wa makapagmula lang bina, ing depat ning Ginoo para kay kami. Mesaya kaming emunano. Wa makapagmula lang bina, ing depat ning Ginoo para kay kami. Mesaya kaming emunano. Sibli ng miyuman ning Ginoo, ing katimawan mi. Anti mo ing pamagbalik ng masaluso ning danum king gabun at tigang ding tinanamlwa at palsimi, minupol lang tulang makanyan-kanyan. Wa makapagmula lang bina, indepat ning Ginoo para kay kami. Mesaya kaming emunano. Linwal lamang tatangis, wa linwal lamang mamusan karing sakong bini. May kapagbalik la naman, wa may kapagbalik la. Daralit mit mong saya, magdalaking pupulda. Wa makapagmula lang bina, indepat ning Ginoo para kay kami. Mesaya kaming emunano. Kay kayungan. Alang-alang king pamikatambayan yu kanako, king pamikalap, king maya pabalita, iba't pa king kamumulan nating kapyuiti, ang ganang eni. At abibitas ako king ing Diyos, amig mula kaniting mayap adapat na kay kayo, ya naman ning miganap kaniti,
Ang gaking panyatang ningaldo ng Kristo Jesus. Balo ning Dios, king ako manyabi kong katutuan, neng sasabihan kong ing masapsap kong panalalaki kayungan, kalupa ning pamamakamal ng Kristo Jesus. Inya ipanalangin ko para kay kayo, ing sumulong na sanang sumulong, ing lugudyo, kambening kabyasnan, at ganapapamanarastas. Banketo, mabiyasa kayong tatalinting, ketang pekamayap dili. Iti makasawop kaya kayo, ban maging tunay kayong malinis, at alang pangapintas. Ang gaking panyatang ningaldo ng Kristo, lubos kitmuan karing bunga ning pangapabanalan tamo, king kapamilatan ng Heso Kristo, para king ikaligaya na at ikapuri ning Diyos. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Parangalan tayo po yung maya pabalita. Isadyayo indalana ning Ginoo, itulid yula ring daklat adalanana, at ing metoho ketawan, akit na ing kaligtasan, amanibatan King Diyos. Ing Ginoo mantabi ake kayo. At kekang Ama masay ba't king maya pabalita, agpangkang San Lucas. Labining 5 banwang mimiral kanita ing Emperador Tiberio. Iponso Pilato, yaing gobernador karin Judea. I Herodes, ya naman ning tetrarka ning Galilea. Ating kapatad ng I Felipe, yaing tetrarka king teritoryo ning Iturea at Traconitide. At Ilisania, yaing tetrarka karin Abilina. At di Anas at Caifas, ilaring mata sa pari. Kanita merapat ing pangapabal ning amano ning Dios, king disyerto, kang Juan, anak ng Zacarias. Inya i Juan, linibot yaking kabilugan na teritoryo king bebe ning ilog Jordan. Painggulot kayo karing kasalanan niyo, at pabinyag kayo nga ng menaral. Ating Dios, patawaran na kayo karing kasalanan niyo. Antimoing makasulat king libro ning propeta Isayas, ing siwala ning metong ako kulayit king disyerto, isadyayo ing dalana ning Ginoo, itulid yu laring daklat a dalana na,
ing balang lambak tambunan niya, ring sablang bundok at bundok-bundukan patagan la, at ding sablang dalan na bukot itulid langan, ding kurul-kurul dalan ipantela, ating meto ketawan, akit na ing kaligtasan, amanibatan king Dios. Ing maya pabalita ning Ginoo. Lokolok tampo. Okay yan po ita. Bayo ko po magumpisa, bisa ko pa mo pong mapse mapilan amano po pasibayo ning kapasalamatan kaya kayo. Manibat po nanding abak, kapasalamatan ngan po yung panamdaman ko at ako po buring pagkaimot kaya kayo yung kapasalamatan ko. Karami ang alabasan pong Aldo, bulan, pisasabyan, kung nino yung karapat dapat, nino yung karapat dapat iboto tamo king halalan, nung nino yung karapat dapat king tiwala tamo, kung nino yung karapat dapat king posisyon, king gobyerno. Pero niya pong Biyernes, Aldo na po ning kanakong ordinasyon king pangadiakono, metong mo po yung pagtanto ko, eko karapat dapat. Eko karapat dapat. Pero dapat, king libutad na ning, eko pa maging karapat dapat, linusan ako at liguran ning apong Ginoo. Dakal pong dakala salamat kareng panalangin nyo para kanako. May kad sabihin nyo po, kakilala yo ko, kakilala yung pamilya ko. Ala ko man pong ipagmaragol. Ako po asabing biyasa ko. Ako po asabing masanting ko. Ako po asabing masanting ko pami kakatawan. Ako po asabing masanting ko panugali. Ing balo ko mo po, ako karapat dapat. Pero tsuko po ngeni king arapan yo, pinili na ako ning Diyos. Inordina na ako, buri na akong maging pari, inordina na akong diakono. Dakala-dakal pong salamat kareng pangadiyo, ing sablang kapurian at kapasalamatan, mibiyangan po king kikatamong Diyos. Palakpakan tayo po ing apong Ginoo. Ako na po pakakaba, po po sabihan nyo, mumuna ako pampun Domingo anting diakono, masyado na ako pong makaba magsalita. Ako po balo nung totoo. Den po kanong tao San Luis, likas po karela ing Maritesla. Dati ko pa po kasi daramdaman ito tatanggida po palagi ka na ako. Pero pagtanto ko, bala mo totoo po, kasi po ako Marites ko naman po Anya po kasing misan, ako po balo nung totoo, sabi da po, Brother Ross, den po kanong tatangking San Luis, po pong malungkot la, miminom lang alak. Tambing la pong totoo po ita. Pipiling ya po yung metong, tatanguya po yung metong, mailiya mo po yung metong. Bakit ko po hakutang? Kasi po niyang misan, ketang metong nga parokya, ketang metong kong kaluguran na dating sisimba. Aldo yung sisimba, abing asawa na. Ining lalaki kong kaluguran na ini, Aldo, talagang nepong kasugid sisimba. Dapat misa na Aldo, niyang maghumilya yung pari, tinunog yung cellphone na. Kaba maghumilya yung pari, dimdam nening mabilog apisamban. Kiriring. Nepong kamwa yung pari. Pinulpitune. Pengamwa na ne, magsalita ya ka rin, pengamwa na ne. Ano ba naman yan? Sabi na pong makanyan. Patayimikin mo yung cellphone mo yan, kundi palalabasin kita. Nepong karinining lalaki. Hanggang bayo yan lumwal pisamban, dengan kakilala na kayong pisamban. Ano ba naman yan, pare? Ba't di mo naman sinahilit yung cellphone mo? Nakakahiya ka naman. Hanggang miras labaleking sakin, pangamuha na nining asawa na. Ano ba naman yan? Nakakahiya ka. Hanggang miuli labale, minuli ang mi pakarine at malungkot ining lalaki. At manibat king Aldoita, ene kapilan man, tinuklo pa keng pisamban. Ene linub kapilan man keng pisamban ang gaman po king Aldo ngayon ni. At uling malungkot ya at mi pakarine.
mintaya king metong a beer house. At kalup na ketang beer house, lubungan na ning malagu at sexing waitress. Sir, ano po yon? Ano pong kailangan nyo? Malungkot ako ngayon, bigyan mo akong 3 beer. Huwag po kayo maglala, sir, sabi na ning malagong waitress. Bibigyan ko pa po kayo ng isang complimentary drink. Welcome po kayo. Anyong umena ning inuman ning tauli ng bote ning beer, miyug saying kayang beer. Huling medyo malasing na eh. Ay, sabi na po nitang malagong manager, babaeng sexy mo naman. Ay, sorry po sir, sorry po. Papalitan ko na lang po. Bibigyan ko pa po kayo ng 2. At minapde po itang floor. Sorry po, Ana. Pasensya na, malungkot lang talaga ako. Sabi na po nitang kaluguran ko. Kinhaul ne pa po ning waitress sa malago. Huwag kang mag-alala, sir. Lahat naman ng tao nagkakamali. At manibat king Aldo ngay ta. Aldo ning minta ketang beer house. Ingkutang kaya katamo. Nganing panahon ng Adviento, huwag aganakan tamo ay Kristo datang niya. Panayan tamo yung panyatang ning kayang kayarian. Panayan tayang datang. Pero akalingwan tapo yata, Aldo, potang pangad dyan tayang ibpamin. Ano pong sasabihan tamo? Datang ke kaming kayarian mo, puwari. Pero balang kay sabihan tamo, bisa akong muntabanwa. Pumakanyan, bisa akong muntabanwa. Pero Aldo, pangad dyan tamo, at king Advento gaganakan tamo, datang yung kayarian. Buri ng paganakaning Advento, tamo munta ka rin. Datang yung kayarian ng Diyos. At kapili niya daratang. Kareng pisamban po, kareng pibale-bale tamo, kareng sarili tamo. Tatanggap tamong masalese kareng taong lalapit kaya katamo. Po tamong tatanggapan tala, reting taong pasaw pat mangailangan. Karin taya akakit daratang ing kayarianan ng Diyos. Datang kaya kami ing kayarian mo. Datang kaya kami ing kayarian mo. At po tang ating daratang bisita ka rin baleta mo. Panida pong sasabihan ding bisita, nako po mag-abala, nako po mag-abala. Huwag ka na mag-abala pa, mare. Abala. Buri ko pong tandanan tayong amanong abala. Mag-abala. Bakit? Because being abala is a sign of love. Pagiging abala ay tanda ng pagmamahal. Nga na pong San Juan Bautista king ebanghelyo tamo. Ding kulkul tambakan la, ding bundok patagan la, at ding sablang tao akit da ing ligaya ning Dios. Simple mo po yung buri ng sabyan Juan. Ding at syuking kulkul ning kakaluluan, iyangat la. Ding at syuking bundok ning ketasan at kayabangan, magbabala. Ding ala, dinan la. Deng atin mamyela. Deng at sulalam, itasla. Deng at subabo, ibabala. Banking libutad, mikitikita mong pante-pante, anak na ning Diyos. Yan yung pangarap na ning Diyos, kaya katamo ngayon daratang ya. Dasa nakatamo sanang mag-abala at magpayabala karing pashaw kaya katamo. Nga na po ning kaduang pamamasa, San Pablo nga na, ipanalangin ko para kaya kayo sumulong kaya kayong lugod, at dagol kayo king kabyasnan, at pamanalastas karing baget tune mayap. Ing buri ng sabyan, metong yamo ing tune mayap. Aliwaing pibandyan, aliwaing kasikatan, aliwaing kabiyaya na pagmaragol, aliwayng sintingan, aliwayng legwan, metong yamoy mayap, king katatawlyan, potang di natangyeng kayarianan ng Diyos. He will judge us by the way we loved. Ing panyo ka dagamitan na, lugod, ali kwalta, ali pibandyan, lugod,
nung makanano kang megpayabala, karetang manabala. Nung makanano kang tinanggap, karetang eda tatanggapan. Nung makanano kang linugod, karetang eda luluguran. O yan, ing page, tune, mayap. Pero yung masakit po king dieta mo, potang ating manyad sao, tambing tamong pakibat, maralas. Ako man mangailangan ko ako man mangailangan ko But if we focus only on the things we want to receive, we will never have enough. Tamo makontento po ang lalawen talaretang bage, alake katamo. Pero nung linawe talaretang bage atin tamo at agyu tamong idake, balo ko, dakal tamo pa, pwedeng ipagpasalamat king Diyos. Tamo po sana, lalawaning biya tamo anting misumpa at alang ay biya kare nga liwa. Uling yako po king kapaniwalan ko, mayari ko king grasya na ning Diyos. Mayari ko king pamag-aral ko, pauli namo ning pakalulo ning Diyos. Bala ko po kanita misumpayeng San Luis, ala nang mayaring pari, patunay po yamong Lare Miranda. At tatalakad ko po ngayon patunay kaya kayo, ay yung biyeta mo misumpa. Taman karapat dapat king pakalulo na ning Diyos. Ing Diyos babyening pakalulo ng alang bayad. Naning dahilan, metong mo yung dahilan. Kaluguran na katamo. At yan ing sumpa na. Manatili ing Diyos sa inikabang kababusal tamo. Bani paramdam na kaya katamo. Kaluguran na katamo. Yaning sumpa, sumpang eyam ako kapilanman busal tamo. Ay niya nano mandaralanan tamong kagut-gutan at problema, kasakitan, tamo kapaltan, tamo kagisan na nibye, lalo na karing mangailangan. Ulingin Diyos kapilanman, maganakaya at mapamakaluluya. Palakpakan tayo po, ing Diyos sa mapamakalulu. Talakad tapo. Abe-abe tayo po ngening ipasyag ing metong tamong kasalpantayanan. Sasalpantaya po king Diyos, ipang mayupayang tutu. Lina lang kimbanwat yato. At kang Jesucristo anak ng bugtong aginutang. Pengagliking upaya ng banal na Espiritu. Mibait ka Santa Mariang Birhen, lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato. Mi pakuking krus, mete at mi kutkut. Tinipaya karing mete. King katlong aldos, hinubliyang mebye. Pepay tasya banwa. Makalukluk wananing Diyos, igpang mayupayang tutu. Ibat ka rin magking bela nangga. Amen. Ihuan at talapaminyag, pisyag na ding sablang tao akit da ing pamangabos ning Diyos. Ulinita, manalangin tamong mitnong kapanaligan para karing pamangailangan ding sablang anak ning Diyos. King balang panalangin ing pakibat tamo Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Ing banal a kapulungan Katoliko, maging dalise ampong alang kamalit-malit siya sana, king matulid karing anib na. Manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Di nga tsuking kapamahalan, gagawa ka ring kautusan, ampon tuntunan, paratirang pagdulapan, ing ikakayap ding sablang tao, lalo ring anak, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Ding taong alang kasalpantayanan, akilala na sana king ing Ginoo, dip tanan nakatamong mga ragul abage, at kitmwa nakatamong tula, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Ding kapanayan tamo para king kapayapan, king mabilo gayato, matupad la sana ngening ing Ginoo, lalapit nakatamo king Pasko, manalangin tamo king Ginoo.
Ginoo, pakiramdaman ng panalangin mi. Betala naman po kareng panalangin tamo, reng taong era tatanggapan king lipunan, detang lelelera sa salikot dat pikakarine. Itamo sana, lugaran tala, bistaman ela kalugod-lugod at ela biyasang lugod. King katahimikan da rin kaya katamong puso, aduan tamo king Ginoo, ing kaya katamong sariling kapagnasan. Manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, Pakiramdaman mo yung panalangin mi. O lubos mayupaya, ampon mapamakalulong Diyos, ding sablang bage, malyari mo lang agawa. Patutuan mo la rin kapanayan, ampon kaya duanan mi, ngining mit mong kapanaligan kaming manalangin kaya ka, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Talakad tamo po. Manalangin kayo kapatid, banding kikatamong daon, dating tinapi at talak, matampang tanggapano ning Diyos, ipang mayupayang tuto. Tanggapan ay saning Ginoo, tindahon karinggamat mo. King kapuri at ikaligay ning kayang lagyo. King kaya katamong kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O Ginoo, mayaplak ka sana, king mapakumbabaming panalangin ng pon-ain, ating nanuman kakulangan daring sarili mi, ganapanan naman sana ning lunos ampon pakalulumo. Iti yaduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman at tiliyak ke kayo, At kay kahanti mo rin. itasyula ring pusoyo, makatas na laking ginu, pasalamatan tayo ing ginu, adios tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat ampon matulid, sukat ampon makakabos, ing puryan ampon pasalamatan daka, kapilan man ampon nukarin man oy pa, Diyos amalugod ampon maganaka. Inula ring sablang propeta ing panyatang na, at denani ningindong birhen king sepupunana, kambening epa sabing lugod. Dinatang yang minuna kaya i Juan at alapaminyag, ban ibulalag ni ampon ipakilala ni karing tao. King emo nanong lugod na pikaluba na kaming tula, kawang pagsadyan ming pagmasusyan,
ing misteryo ning pangabait na. Banketa king panyatang na, das na kaming maingat ampon manalangin. Kabang ding pusumi, mangat mudang kapagmulalan ampon kapuryan. Uli nita, kambering sablang koro, ringangel ning banwa, daralit kami king ligaya mo, alang tuknang ngamingan pupuri. Ikapining banaloy pa, ikaing sibol ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapumi, itugtog me ing espiritu mo antimoing titipang ngambon kareting ain mi, ban pabanalanalat para ke kami gawa na lang katawan, ampon daya ning ginuming Heso Kristo. At atandanan mi po, kanitang benging mi panganyayaya, at bayo na kusang log, dinaon ing biyena para king pamaylasa ampon kamatayana, kinwani ing tinapi, pasalamata na ka at pinuri, piraso na ing tinapi, dinwang naiti karing disipulo ng ngana, kuanan yaiti, ikayungan, at mangan kayo kaniti, uling itiya ing katawan ko, kami daon para ke kayo. Makanyan mo naman, kay ba't ning apunan kinwaning kalis. Pasibayo pe pasalamata naka at pinuri, dinwang neti karing disipulo na ngana. Kuanan yeti, ikayo nga at minum kayo kaniti. Uling iti yung kalis ning daya ko, ing daya ning bayo ampon nalanganggang tipan. Ami bubu, para ke kayo ampon para karing sablang tao, ban kanita mi patawaran daring kasalanan. Daptan nyo iti, king pamigaganak kayo, kanak. Ing misteryo ning kasalpantayanan, ini ang iningaganakan mi o mapamakalulungit pa, ing kamatayan ng poning pangasubli ng mebye, darang niya kekiting tinapi ng biye ang poning kalis ng kaligtasan. Laiming pasalamatan kekaying pepalyarian mo kaming matampang talakadaram parapan mo ampon sumuyo keka. Ikamingan sanang misulusulok ing katawan ng pondaya ng Kristo, tipunan na kamingan timong metong ning banala espiritu. Ganakan me oy pa ing banal kapulungan mo, ang makalaganap king metuyatuban miganap ya king lugod,
kambe ng Francisco ing papami at i Florentino ing arsobispo mi, ding sablang pari ampon diakono at ting sablang susuyo king banal akapulungan. Ganakan mula naman ding kapatad mi aminuna ng pepaynawa king pihong kapanayan ning pangasubling mebye. Idala mula at ding sablang mayango na biye king pakalulo mo, ketang masalang arapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king bialanganga, ban kambening na Birhen Maria, induring Diyos, kambenang San Jose ing esposo na, kambening na apostol, kambenang San Luis Gonzaga, kay kaming patulunan, at ding ring sablang banal, ami biye-biye kalugod-lugod kay kaking kay kabandaring panahon, apor yan ang pon apaligayan da kasana, king kapamilatan ng Heso Kristong anak mo. King kapamilatana kambena ampon kaya kagum ning Espiritu Santo sablang parangal ampon ligaya keka o Dios ipang lubos mayupaya manggaman king alang angga Ang agkatanakatang Jesus ing tukyan taya ing kayang paradan yapin ing lugod kalupa na nya pasaut ta kayo bangkanita apasyag tayo iting lugod kapamilatan ning panalangin at iruna kay katam. Ikabos mo kami king sablang Marokoy pa, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, pan king kasopan ning pakalulo mo, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabiyos kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ang pon pagsadyan mi, ing panyatang ng mitmong ligaya, ning talapangabos mi, i Heso Kristo. Kayo
Diyos ay pami, ing ginuming Heso Kristo sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ko ke kayo, ing kapayapan ko babye ko ke kayo. Emo sa babalikdan din ke kaming kasalanan, nune ing pansinan mo, ing pamayap kasalpantayanan ning banala kapulungan mo, at pamayapan me ampon pisan metungan me, agpangking kaburian mo, ikang mabibye at magari, manggaman king alang angga, Amen. ing kapayapan ning Ginoo, mantabe sana kapilan man ke kayo. At kekahan tiburin. Ing matulang paralan, idake tamo king balang metong ing tandaning kapayapan ng ponlugod. Iting pamiyabe ning katawan ng pondaya, ning ginuming tamong Yesu Kristo, ipagkalugnasan ng biyan ng angga, itatamo sa o ginuming Yesu Kristo, isama ni pagkarapat-dapat ng king nakawag na ginong king dayam, makanyaman king uli ning lugod mo, ampon kapalulo mo, makapaldan yasana, kanak. Kaluguran kong kapatad, oy ni Jesus, ing tutong linugod, ligura na katamo, inyasat, pignasanang maging tao, bibait, busal tam, mapalat tamong ngening tatanggap kayo, ban panamdaman, ing lugod na. Ginoo, ay kumatampang tanggap keka. Dapat yagkas miyay nga mano mo, kumayap na ako. Dapat ning espiritual apamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka, king kabanal-banalan, a sakramento. Kaluguran da ka, may giting sablang bagi. At pagnasan ko, ing tanggapan da ka. Dapat pauli na ningening penandit, era kaya tanggap king sakramento. Umeka mo man na espiritual, kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo mawari, at tsuka ka rin. At pakisan metong peng lubusan, ing sarili ko keka, mo sana ipahintulot kapilanman, ing mikawani ko keka. Amen.
Pasalamat taking nga pong Ginoo, tinina nakatapang metong bayong pari. Ditak na mo pong panahon kanini, maging pari nin talaga, uling diakono ne po ngeni. Ketang biyernis mi ordinanyapin, anting diakono. Mga June or July, possible po mi ordinanya pong pari. Nya paki pangadiye pa po ne, nya at least sa tintana namang bayong paring Kapampangan sumuyo king Archdiocese ng San Fernando. At siyempre po, wata pong darakala ring pari, kay kami po paniwala mi, daragol ing grasya king parokya. Kay kami po king Mexico, manibat ketang miordinan ko, tuki-tukino po ring meging pari niya. Sana makanyan mo naman keniking kekatang parokya ne, da sumuyo keti Pampanga. At
ikami pong ikakaklase, 8 ke po keti Pampanga, 9 ke pong Bali, metong pong Ilocano. Mag-anniversary ke po keng daratang Miyerkules, December 8. Nya, ingke kaming title kanita, December 8, 8 deacons were ordained. December 8, 1988, 8 deacons were ordained priests. Pakipangadiyo kami, ating kepong misa keng daratang Miyerkules, December 8, alas 10 ning abak. Ikami pong mikakaklase mikitikit kepo Kenny. Kenny ya po maganap ing anniversary mi. At the same time, uling piyesta niya po ning Immaculada Conception, atin niya pong trido. Nag-start niya po ngayon aldoyti, bukas atin tamo pong misang alas 6, uli napin ning trido na ning Immaculada Conception, and then Martis, atin pa pong katlong aldo, trido, putang kay pang Miyerkules, ing kayang kapiestan. Inya atin pang misang 6 a.m. Itang 6 a.m. para king piyesta ng Immaculada Conception, itang 10 a.m. para king kaming anniversary. So sana po, nung ko magyari kitang 10 o'clock, pakikuhanan tara sana makasimba kitang 6 a.m. Manalangin tamo. O Ginoo, kay batming tinanggap kaniting tinapi ning biye, king kapamilatanas sana ning pangayagom mi kaniting Eucharistia, ituro mo kaming sumuring mitmong katalinawan, karing bagay-bagay at tsuking yato at pakamal lalo karing bagay ang makainggil king ligaya mo. Iti yadan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ing ginuman mantadeya ke kayo, At kaya kangan timurin, bendisyonan na kayo ning Diyos amayupayang tuto, ingi pa ating anak, ating Espiritu Santo. Amen. Umaya kayo king kapayapan, tanggapan niya at paligayan ing Diyos karing biyeyo. Salamat, King Diyos. Walakpakan tayo po yamong Gian.